Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün fevralniñ on biri, bazarertesi künü. Oleg Sentsovnı azat etmek Almaniyada Berlinale kinofestivalinde Mister Jones filmniñ müellifleri qanunsız sürette mahküm etilgen ukrain rejissörı Oleg Sentsovnı azat etmege talap ettiler. Fleşmob tam Qızıl yol halısında keçirildi, film kösterilmesi arfesinde icadiy taqım faaller ile beraberlikte tam Qızıl yol halısında fleşmob keçirdiler. Mister Jones filmni Poloniya, Büyük Britaniya ve Ukraina beraberlikte yaptılar. Film 1930 seneleri şuralar akimiyetiniñ Ukrainadaki cinayetleriniñ şaatı olğan Uels jurnalisti aqqında ikâye ete. Rusiye deñiştirüv yapmağa mecbur olacaq, çünki ukrain siyasiy mabüslerniñ yoq etmege palığa tüşe. Böyle sözlerni öz soñki mektübinde siyasiy mabüs Pavlo Grib yazdı. UATV muarririyetine mektüp metinini babası İgor Grib berdi. Mektüpte ukrain bir buçuq yıl devamında Rusiyede qanunsız süretteki tutuluvına em söz, em areket vastasınıñ qol tutqan er keske minnetdarlıq sözler bildire. Pavlo onıñ azat etilmesi oğrundaki küreş ğayet yavaş ilerilegenine diqqat etti. Halqımnıñ, yaqın adamlarnıñ pervasız olmağan ve Ukraina devleti oğrunda küreşken er kesniñ quvetine inanam. Episi bu nafile degil. Akimiyetimiz, iç bir şeyge baqmadan, ğalebe siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi ve aqiqatnı añlatmaq içün elinden kelgenini yapar. Küreşemiz ve Allahnıñ merametine ümüt etemiz. Er şey onıñ istegi ile. Sayğılarımnen, Pavlo Grib. Ukrain Pavlo Grib Rusiyeniñ mahsus hızmetleri 2017 senesi Belarus Cumhuriyetinde tutıp esir ettiler, anda o qız ile körüşmek ketken edi. Rusiye akimiyeti Pavelni terrorcılıqta qabaatlay. Qabaatlav tarafına köre, Pavlo Grib sanki Soçide yaşağan rusiyeli Tatyana Yorşevanı patlayıcı madde azırlap, mektepte patlatmağa qandıra edi. O, Krasnodar taqiqat tevqifhanesinde tutula, Pavel bütün vaqıt ilâc içmek kerek. İnsan aqları Avropa mahkemesi Rusiyeden onı Ukraina ekimlerine kösterilmesini talap ete. Herson vilâyet şurası reisi Vladislav Manger Katerina Gandzükni öldürgeninde şübelene. Onı öldürüv teşkil etmede vesiqa berildi. Bu aqta Ukraina baş prokurorı Yuriy Lutsenko bildirdi. Ayrıca qayd etti ki, Menger advokat yanında vesiqanı imzaladı, şimdiki vaqıtta memur taqiqatçılarnıñ nezaretinde fevralniñ on ekisinde mahkeme üküm çıqaracaq, özü Mangin kütleviy haber vastalarına bergen tefsirinde faalniñ öldürüvine alâqası olmağanını ayttı. Tak, sögödni zranku. E, bugün saba şübeli olğanım aqqında vesiqa berildi. Men onen tanış olmadım. Taqiqat devam etken vaqtında ücretsiz müddetsiz tatil aldım. Men Katerinanen asla tanış degil edim, bir türlü bağımı bile yoq edi. Bugün Donbassta rus işğalcileri ukrain askerlerine qarşı dört silâ qullandı, episi Donetsk tarafında. Ukraina Mudafaa nazirliginiñ malümatına köre, isyancılar Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâlar qullanğan. Kene rus işğalcileri tarafından Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâlarnıñ, yani 120 millimetr kalibrlı mina toplarınıñ qullanuvını qayd etmek kerek ola. Bugün saba bizim mevzilerimiz üzerinde bu kalibrlı arbiy yedeklerniñ qullanuvı Gnutov yanında askerlerimiz qayd etti. Harkiv zırhlı tank zavodı yüzden ziyade T-64 tanklarnı yañarttı. Bu aqta Ukraina prezidenti Petro Poroşenko öz Facebook saifesinde yazdı. Cenk maşinaları zemaneviy teplovizor qurulğan alâqa ve yañı dinamik mudafaa ile donatıldı. Devlet başınıñ sözlerine köre, bu maşinalarnıñ miqdarı bir balaban tank brigadasınıñ yañıdan silâlandıruvı içün yeter. Rusiye dünya nizamınıñ esas telükelerinden birisidir. Bu Pew Research Center Amerika ilmiy tedqiqat merkezi azırlağan esabatnıñ malümatı. Merkez hadimleri 26 memleketten adamlarnı soraştırdılar. Misal olaraq, Poloniyada soraştırılğanlarnıñ 62 fayızı başqa devletlerge dair eñ telükeli Kremlniñ areketlerini sayalar. Halqara telükeler cedveliniñ ilk üçü, iklim deñişüvi, halqara terrorcılıq ve. kibernetik ücümlar. Ukrainada qıdırılğan Nord Keriç gemisiniñ kapitanı Vladimir Gorbenko Rusiye işğal etken Qırımğa qayttı. Bu aqta Komsomolskaya pravda haber ete. Gorbenkonıñ sözlerine köre, onıñ evge qaytmaq içün iç bir maniası yoq edi. Rusiye pasportnen keçken kapitan Qırımğa qaysı bir keçiş noqtasından kirgenini aydınlatmay. Vladimir Vadim Gorbenko bir de bir qanunnı bozmağanını ve özüni qabaatlı saymağanını ayta. Tevqif etilgen geminiñ kapitanı ileride de balıqçıqlınen oğraşmağa niyet ete. 2018 senesi martnıñ 25-nde Ukraina Devlet sıñır hızmeti Azaq deñizinde Rusiye bayrağı altında İşğal etilgen Qırımdan balıqçı gemisini tuttı. Gemi erkânı azalarında Rusiye pasportları edi. Nord taqımı qanunsız balıq tutqanları ve vaqtınca işğal etilgen Ukraina topraqlarına kiriş nizamını bozğanları içün yaqalanıldı. Kapitan Vladimir Gorbenkoğa qarşı cinaiy dava açıldı. Mahkeme onı tevqifli etmege qarar çıqardı, 35 grivna pey berilgeninden soñ azat etildi. Biraz soñra onıñ advokatı ğayıp olğanı aqqında bildirdi. Venesuelada memleketniñ tarihında ölçüsinde eñ balaban arbiy talimler başlandı. Olarnıñ başında prezident Nikolas Maduro. Talimlerde em silâlı quvetler, em milliy polis iştirak ete. Maduronıñ sözlerine köre, maqsat, memleket içindeki ağır vaziyette ordunıñ cenkke azırlığınıñ teşkerüvi. Aynı zamanda prezident dey, bu quvet numayışı Amerika Birleşken Devletleri içün yapıla eken. Evel Birleşken Devletler prezidenti Donald Trump Venesueladaki vaziyetke arbiy kirişmeni közde tutqanını bildirgen edi. Memleket sakinleri Maduronı qabarcılıqta ve iqtisadiy buhranda qabaatlap, o istifağa çıqqanını istey. Maduro ise prezident vazifesini terk etmekten red ete. Yanvarniñ 23-nde muhalifet firqası yolbaşçısı Huan Guaydo özüni Venesuelanıñ muvaqqat devlet başı olaraq ilân etti. Amerika Birleşken Devletleri, Kanada ve daa 19 memleket oña qol tuttı. Yanvarniñ 26-sında Avropa Birligi Maduroğa yañı saylavlar keçirmek içün sekiz künlik müddet berdi. Maduro prezident vazifesini terk etmege red ete, Oña Suriye, İran, Qıtay, Türkiye, Belorusiye ve Rusiye qol tuta. Dua Lipa yılnıñ eñ eyi yırcısı, Childish Gambino taqımı adlı reperniñ This is America türküsi yılnıñ eñ eyi yırı. Eñ nağmeler taqımı ise bu Kacey Musgraves yırcınıñ Golden Wire taqımı. Los-Anceles şeerinde Grammy muzıka mukâfatınıñ 61-nci mukâfatlandıruv tedbiri ötkerildi. Altın grammofonlar 84 kategoriyada berildi. Bu sene ğalipler arasında bir çoq qadın yırcı edi, Leydi Gaga birden eki mukâfat aldı. Men psihologik sağlıq problemlerine bağışlanğan filmde oynağanım içün ğururlanam. Bu güzel, inanılmaz yırcılarnen bir namzette olğanımdan büyük şeref is etem. Bu yıl biz kerçekten de faalleştik. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!